أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wa Komori, mtsori kaliya radhi, ngoriswamihi zi dakika 10 zengedza harimwa wakati rakaendza mba tsudja rahadisi. Mana zini zidja hazi nafasi za shihazi. Imada rilo nayo pvani moja, nerisenda de harimwa upande wa zi voti za 2024 shemeledzewao. Hahonyesa handani utungu wangu, au ndrongoo ye déception nilo nayo. Hapvo yena mkiya Maître Fahmi Said Ibrahim, mtru yule amba mi mtukuza mangavu, mtru yule amba mi uelewa mangavu yi ligne ya siasa yahe. Leo ni amini amba areleya, ne de wakati ayenyesao amba asenda harimwa candidature à la candidature harimwa ye parti Juwa, ile aje ake raisi atsoshinda ashindane na Azali. Ntsifikiri amba neka ndungu pvanu, au wantru wandjuo hali yangu na Fahmi watso ndungu pvanu, watsodjishangadza, mana ntsifikiri amba wo mengoni mwa wantru wa siasa lamba tsuwa défendre mangavu ha position amba tsisina majitso. Mana wami mtru eka harimwa indziya ndjema, wo wangu be aye poto hamwenyesa maunu tsi wangu. Ntsishemeledza walo karibu na Maître Fahmi, na waye binafsi, ajua amba mwanadamu wejo waswili harimwa daraja, afanya nayi, au afanya poto. Be yenyesa ubinadamu wa mtru no ulibwavu wahe, ndo wakati ameiza amba afanya erreur arege nyuma. Ontsi mshemeledza babangu. Mengoni mwa wantru ikao ntsuamini harimwa siasa, arege nyuma harimwa yi ntrongo yini. Ile wa Komori wakena uaminifu zaidi na waye. Ile wami wamini ile wamba mwanadamu de makosa, na hilifanya, wejo lijutia, ore mwanadamu atimu. Tsisina matalazuzi mengi, mana Maître Fahmi Said Ibrahim, mengoni mwa wana wa intsi namba amorongo wantru welewa. Mengoni mwa wana wa intsi namba wefanya jitihadi, ayenyesa fikira zahe. Na wakati mwengi woyo dunga lifikira liundrao, be tsi fikira ilo amba tsodja lukomo intsi. Yo de mana encore une fois, nimwira wa Maître Fahmi Said Ibrahim, arévise i décision yahe ni, arege nyuma harimwa ye ntrongo yini, mana kesi mbe djirma akanayo. Kesi ripva nguvu wasi rimwaminio, rashinda rafanya défense harimwa ntrongo mordeni. Pvwandru ridjo amba watsodjo wareleye mana wavolwa mpesa. Pvwatsoreleya mana ambilwa amba watsotulwa mahazini. Pvwatsoreleya mana wadze ya ufanya navigation za siasa. Harimwa ntrongo zinu zo ntraru kasi tavwa moja. Yo de mana nrengo wamba unu hureleya. Awo natsopvendza, Maître Fahmi Said Ibrahim, anyongohe, alawe harimwa yi ntatabwa iyo, atsanganyihe na wanyawe, rike pvwamoja, ridjuwe ridjulwe ishuwara, mtru nikamba arenge ntsi yatru, abuza ifilozofi ya lijeshi, asuwatuwa ziroho na huwaruma mba wauwe wanyawe. Mana Azali kasina nguvu zangina katele zinguvu za lijeshi. Zangina pvayo hadisi tu. Mana neka de wa Komori kasi mtsaha. Neka de muona ohandra mwa mabungilio, wantru wendao mana wasonandza. O wantru ile amba wasena wandru watunde, qualité zo pia zo parohana vavo. Wo wantru wendrao mana warengwa en otage. Ntsifikira amba tsitsoka munda harumwa yi ntrongo ini. Wala tsisina détail nyingi ntsozifanya pvanu. Be ntsumwira Maître Fahmi Said Ibrahim arege nyuma harumwa yi acte nayi posé. Ha mara ya pvili, tsumwambia ni feta amba mwandzani wangu nde afanya zi ndjema, ntsi rendre hommage Monsieur Barwan, député Nassim, Maître Mahmoud, na wanashama wa Juwa pia wa daraja ya juu, wafanye conférence leo, ha hwenyesa position claire ye parti ini, amba wao kawasenda harumwa voti za unafiki, za widzi, za ubabaifu, na hutowa zi alama zo wazienshi 2019. Ini nde yenyesa amba mwanadamu wejo uhuwa. Wakati mwingi wantru upvendza wanasibishe ne parti Juwa na mwenyesa kula na morongoa mwa mtsi Juwa. Wala mtsi mkaribifu na zifikira za Juwa. Be kula mtru ilo amba asifanya siasa, asifanya ndjema, adungu indzie ndjema, ola mwana remweli sama. Na wambia wantru ilo amba wasidjihasibu harumwa makaratasi amba wantru wa Juwa. Be warenge beramu kinyume ne décision yalawa ne parti. Wajua amba Wakomoro wasuangalia, wasuwajua, na Wakomoro leo katsu hadaliha. Itsojua eka amba kawasina za ufanya, be uhadaliha, katsu hadaliha. Mana zinu ridjienshi otopara leo, ini ija hayi démission ya ma politiciens harimwa ye CENI ya Komoro. Ini wasilipvwa na Wakomoro, zidenu wapatsa ye population, wengi wa Komoro wataabihao, washashi wadu wanufaishiyao, wakati mwingi yo kamba ndo rais na wadjema zahe, kaende mbali vavo na mtru we parti yahe. Na wo wantru ilo amba ka représenter ta mtru umoja harimwa 100 harimwa ye population. Zo mengoni mwa trongo za lazima nizibuze harimwa entsi ini. Zo mengoni mwa trongo zilo amba lazima no wantru wazendelee mbio. Ho mtru Azali, vwa uwe mwiri mwi, vwa he mwiri mwema. Nde harimwa introngo zini, nde nenyesao amba tadjeli wa murema parti Juwa. Hahuinyesa amba tsi parti. Bei, wanu wantru ilo amba wa harimwa mvuli wa Sambi. Umvuli unu kaovo leo, taabu nde zabaki. Wakati mwingi wamumwira Barwani, na wantru we parti Juwa, harimwa mahadisi yangu ni hadisi yo harimwa zi réseaux, nahe wambia amba i parti yao tsi parti, mana kesi dunga kanuni tsoko yontsi yenyesa parti. Leo ntsifikira amba wadjeledza ha namna ya utosha, wenyesa amba zi statuts zao zenyesa amba katwatsofanya o congrès, ndo lazima nuwabuze i bureau, neta opara pvasani, ihawa yenshi wa harimwa entsi, volo amba ya en otage, tsi basi wavizewa kabisa, kesi wapva nafasi wafanye congrès. Tadjeli risijua amba mon vavo, à des situations exceptionnelles, des mesures exceptionnelles, be ntsifikira amba unu mwando mwema, i parti imaruha, iselewa, ambe lazima ni ike vwamoja na wanyawe, hahuwana ne dictature. Avo, encore une fois, ritsipveshele zi marahaba madhwamana wani, na honyesa amba zo wazirongoa nde haki, nami kula wakati ngurongoa amba isuku i haki itso ganyeo, nde isuku Azali atsolawa. Haki kaipvendze ntrambo, haki kaipvendze ubabaifu, kula mbabaifu, kula mwendza ntrambo harimwa ikomba yeni, atsopvenuha, washashi watsobakiwo, ndo watso changer o intsi yatru. Nawambia Wakomoro wataabihao, wadjisa amba nde lini au nde lini, waelewa amba quel que soit wakati zimbovu zirenga nguvu, be pvwa suku pvoka changement. Nami tsi amini amba changement ya karibu. Pvo nidje harimwa ye nukutwa ya huwira Wakomoro, wake pvwamoja, wadjuwe amba ye combat iwaswili harimwa daraja amba ilazimu wantru wake pvanu pvwamoja, wantru wadjuliane, mahususu wantru wadjuwe wantru walio amba wa kinyume na wao. Natsopvendza trongo nike clair. Parce que langage politicien no monu pvanu, kula mtru leo adjandzi mwende harimwa voti, wo mtru yenda wo kinyume ne mbwana. Wengi wa Komoro waelewa, wengi wa Komoro wasidjuwa, wengi wa Komoro waenshi za kueledzewa leo na député Nassim. Wakomoro wengi watsi damu zao harimwa ntrongo zinu za voti za ndrambo zinu. Nekalo wantru wasishemeledza amba badi leo, vavo isenyesa amba wantru maudo wa tayari waone damu nyengi. Mana kawasi badi leo na Azali arenge disposition, ntrongo efikiro moja, aende, awa mlisho do mwana aende. Be Azali kasina ntrongo itsoko yontsi itsomfanya marche arrière harimwa ntrongo inu. Wasi ushemeledza kula kati amba nguvu zitsomtowa Azali pvanu nde nguvu za peuple. Mana nde puissance ilo amba kavwasi mtru atsushinda ishinde. Kavwasi mizinga itsushinda ishinde peuple. Vavo i peuple yatru, neka ishindi yelewa, neka i position ishindi itsanganyiha, itsanganya zi conditions za hupermettre peuple ngwamba rimwelewani, vavo sikiwa Azali kavo. Hautsandje nimalize intervention yangu ini, ndi hushemeledza yavo Wakomoro waelewa amba kula changement yazima nifanywe harimwa ntsi, be ntsi iyo isitundwa ne communauté internationale. Na iki hali yo ntsi itsokao, mana rangu idunia yaumbwa amba isika harimwa communauté internationale, rangu SDN tahudja lolo ne Nations Unies, walibwavu ndo wadécidéo, be harimwa zo pia vwa sharia. Tadjeli vwa wakati risono uvorofu we sharia nsho. Mana mtsuelewa djedje leo Ifarantsa ireme Russie amba ingia ha Ukraine isifanya zo yapvendza, be iyo Farantsa ingia Maore isifanya zo yapvendza. Leo Ifarantsa isireme Russie amba ina mizinga milibwavu isangamidza ntsi ya Ukraine. Be wakati nde wowo, kawasona i ajali ifanyiwao na Israel harimwa intsi ya Palestine. Iyo nde irongolwa communauté internationale. Harimwa zivoti zapvira, communauté internationale ikana ma observateur, waka umonu vavo, vwata wenyesa amba ça va pas kavwadjiri voti. Be umwiso ntrini, mono zadjiri. Be harimwa zo pia, karisi harimwa jungle, na wantru Maore nde wao, wa tayari, wasaidie ntsi, wakati watsona zinguvu pvanu zilio. Yo nde mana nyenyisao amba harimwa zinguvu zo, risidjuwa fetre amba ye population ya Komoro hao wengine hao kaisi mtsaha Azali. Zo nguvu zatosha. Be nguvu zini zo vingwa na wantru. Leo vwa union de l'opposition. Leo vwa force tiani ya hima. Yenyesa maha karisenda harimwa voti. Ini nguvu za lazima zipange ye population hali ya lazima namba wantru wasende. Basi vo karisenda risifanya ndevi. Be harimwa zo vwa sharia. Ne sharia sho sho vingwa na wantru ilo amba wadjiconstitue wasidjulohana ne dunia. Tahupara pvasani i gouvernement de libération ya mheshimiwa Youssouf Said Mahazi. Ndelio na usukani. Ndelio na hali ya hudjidai au niveau international, ya hwenyesa amba wana gouvernement d'exil, ilo amba isijulwa, ha makatiba mengi wayafanya. Ijuluhanao, zi action wazimenyo, wazitrio ndziani. Ijuluhanao ne position walo nayo leo, amba nde opposition ya wengi wa Komori. Ntsi amini amba wantru Maore nde wao, wamuheregia na huheregia amba yo opposition unie autour ya Mamadou, lazima nifanye amba fer de lance yao, i colonne vertébrale yao, nde gouvernement de libération, ha hutsaha zi haki zatru au niveau international, hapvo mdjuwa amba mkinishiha Azali asukumulwe, be wakati ndo wowo, atsodjuwa pare wantru amba tsi mteli ya mwendze. Rizono harumwa ntsi nyengi, Mali, Guinée, Burkina Faso, Niger, wantru ilo amba wadjibambuwa leo, hutra wa zi dictature, be udziro ntrini, watambishiwa, ne nirongolwa communauté internationale, wastambishiwa hata upare leo, kasi pvolwa zinafasi, be haivo kamba e peuple ikubali. Ikidja na wantru mbele amba nde wani, wawadéfendre, ta ntrongo Maore nde zo leo, zirendeha amba za sharia, usendelea. Yo nde mana nshemeleza wa Komori, rike pvwamoja autour ye gouvernement de libération, rike pvwamoja autour yahe Front Commun ya opposition unie, riharaye omseto unu, ripange na zo ritsopangao, hata zisimkinishihe, na karunga amba zisimkinishihe, djeribuwe chapitre yangina, mtru unu rimtowe harimwa entsi yatru, djerifanye mipango ya uenshi, ne mipango ini lazima nilawe harimwa falsafa, ilo amba wantru wasidjuwa pia, wantru waregeze ze institution wakanazo, wantru wamalize i cycle wantru wakanayo, wantru wadjaonane pvo, watire zi leçon, wadjambia amba l'histoire lidunga odelini. Hahumaliza kabisa intervention yangu, naparo fanya intervention pvani tsimcite Monsieur Zile, Docteur Zile, hahwenyesa amba harenge fuvu harimwa zi assises. Na kwetsa nifanye rectificatif yahwenyesa amba tsikatsi pare information shinamna. Kwelu, Zile harenge fuvu harimwa assises Comores, be zini assises za énergie. Zilo amba tafauti na ma assises ya Azali ayafanya huzunguwa zindzia za hudje adjafanye référendum ya damu na voti za ntrambo za 2019. Pvaho nakotsaha Docteur Zile aelewe, ama mtru djo releya, au mtru djo para information, asho, mtru kashindi stamil par rapport he djirma, ne respect mtru alo nayo na mtru ule, mtru upvendza amwenyese. Kayaka ha udziro, be juste de hwenyesa amba a participer harimwa zi assises. Be zi assises zini rizirongoa tsi nde zi assises ya ma assises ya Azali. Be zini assises za kodjo panga ntrongo za madji na mwengi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.